Болх ца хиларна пособеш яла деза нах дукха хиларехула хьалхара меттиг яьккхина Нохчийчоьно. И гойтуш ду Роструд, Росстат урхаллаш дало терахьаш. Верриг болх ца хиларна ахча оьцуш ву республикехь 46 эзар стаг. И терахь алсам ду Москвахь долчул, цигара бахархой иттоза алсам белахь а, Нохчийчохь болчу берриг бахархойл. Официалан хаамашца, мангал бутт болуш Нохчийчохь болх боцуш вара къахьега хан йолчу нахах 18 процент бахархой. И 150 эзар стаг ву. И терахь зорбане девлча, Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана дӀахьедира, ма-дарра аьлча, болх боцчу нехан тӀегӀа лахделла республикехь 12 процент ах проценте кхаччалц аьлла. Ткъа и проблема гучуялар кхетийра Кадыровс пандемин тӀаьхьало иза хилар санна. Амма Нохчийчохь вуьйш волчу политикан жигархочо, бакъонашларъярхочо Кутаев Руслана билгалдоккху республикехь болх боцчу нехан терахь официалан далийначул алсам хила мегаш хилар. Цо дийцарехь, бакъдерг ду бан болх боцуш дуккха меттигера бахархой хилар. Я могу смело сказать, что Сан ала таро ю, болх боцурш вуно алсам бу болх беш болчарел. И гайта вуно атта ду, муьлхха доьзал схьаэца, хьажа мегар ду, маса стаг воцу доьзалехь болх беш. Нагахь болх балур волуш пхи-ялх стаг велахь, царех болх беш вац цхьа-ши стаг бен. И хьал ду дукха болчу бахархошкахь. Это в подавляющем большинством населения. Цуьнца цхьаьна болх ца хилар ша цхьаъ бен йоцу проблема хилла ца Ӏа тӀаьхьарчу хенахь Нохчийчохь иреллачарах. Иштта бахархойн банке охьадиллина ахча хиларехула тӀаьхьарчу меттехь ю республика Оьрсийчохь. Оцо нийса дӀа ца гайтахь, гойтуш хила тарло меттигерчу бахархойн кхоийна вовшахтоьхна ахча ца хилар. Нохчийчохь социал проблемаш хилар хьахийра дукха хан йоццуш Оьрсийчоьнан президента Путин Владимира. Кадыровца шен онлайн-рожехь цхьаьнакхетар дӀахьош цо тидам тӀебахийтира социал объекташ кхачо яр ерриг Оьрсийчохь долчу юккъерчу тӀегӀанал Нохчийчохь лахара хиларна. Президента дӀахьедира республикехь ира лаьтташ хиларх лаьцна бахархошна чохь баха хӀусамаш ярца доьзна хаттар, лоьраш тоьаш ца хилар, болх ца хиларца, бахархойн дахаран хьелаш ледара хиларца доьзна проблемаш хилар. Амма Соьлжа-ГӀалахь иза дӀогара хезчах тера дац. Кадыров юха а куьйгалхо харжа хьалхатоттучу «Единая Россия» партин меттигерчу декъо дӀахьедира, цо куьйгалла деш экономикан, социалан сферашкахь республикехь юхаметта хӀоьттина Оьрсийчохь болчу гайтамехь уггар лакхарчу тӀегӀане кхаччалц аьлла. Москван, Соьлжа-ГӀалин позицеш цхьаьна йогӀуш ца хилар Кутаевс кхетадо, ма-дарра аьлча, Нохчийчоьнан бахархойн финансашца доьзна хьал тодан йолу Ӏалашо лаьтташ ца хиларца я Кремлна, я шена Нохчийчуьрчу куьйгаллина хьалха. Такой задачи Иштта Ӏалашо церан яц. Кремло Нохчийн Республикан куьйгаллина хьалха хӀоттийна Ӏалашо ю реза боцурш ца хилийтар, адамаш дуьхьалонан акцешка ара ца довлийтар. И дан эшахь бай, харц гӀуллакхаш кхолла, хьийзабе, хӀуъа а де. Царех муьлхха а кеп лело бакъо елла царна. Болх ца хилар дӀадаккха я цуьнца къийсам латто цхьа а хӀума Нохчийн Республикехь деш дац. Чеченской Республики не проводится.